Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazair Abdullah. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda salah satu cara kita membuat bonsai bunga kertas dengan menggunakan batang daripada pokok bunga kertas. Oke, baiklah teman, di sini saya ada sediakan satu batang ya. Ini adalah batang teman, batang daripada pokok bunga kertas ya. Ini ada batang ya. Yang agak tidak terlalu besar juga ini. Di mana batang ini teman saya tanam prisma ya, sehingga tumbuh seperti ini. Oke, ini lebih kurang dalam usianya 1 bulan lebih ya, dalam 2 sampai 3 bulan contoh. Oke, ini. Oke, apa yang penting di sini teman, apa yang kita perlu lakukan sebelum kita membuat bonsai dengan menggunakan batang daripada pokok kertas ini? Yang penting sekali kita perlu sediakan ialah kita sediakan sudah pastinya ya adalah batang daripada pokok bunga kertas yang kita tanam seperti ini. Oke, ini tanah nampak akar tu. Oke, nampak akar dia. Ini batang dia. Ini dia masih tumbuh. Oke, ini pun saya dah potong hari itu, yang sini saya dah potong. Sini, ini saya dah potong. Dah panjang itu saya potong dah. Oke, lepas tu kita kena sediakan media tanam. Oke, ini media tanam saya gunakan ini adalah campuran tanah subur ya teman, tanah subur, serpihan batu bata dan juga pasir kasar. Oke, itu adalah beberapa bahan saya gunakan dalam untuk kita menjadikan media tanam. Satu bahan untuk kita menanam pokok bunga kertas ini. Lepas itu kita sediakan bekas seperti ini ya, sudah terbuat lubang ini teman. Oke, sebagai pasu kita untuk kita menanam nanti. Oke, lepas itu kita sediakan dawai. Oke, dawai ini adalah dawai aluminium teman-teman. Dawai aluminium ini adalah untuk kita mengikat nanti. Oke, lepas itu kita sediakan perangkat nyamuk yang saya sudah potong sebesar ini untuk kita menutup lubang nanti. Kita tutup lubang ni supaya media tanam tidak keluar daripada pasu ini. Kemudian kita sediakan gunting juga ya. Kita gunting. Oke, kita gunting untuk pruning nanti. Lepas itu kita sediakan dawai juga, ini ada warna hitam. Lepas itu kita sediakan air. Oke, nanti untuk menambahkan lagi supaya kelihatan lebih semula jadi, kita sediakan lumut. Oke, itu. Lepas itu kita lakukan ialah kita akan lakukan pemangkasan dulu. Okey, untuk pokok ni ya. Dan kita potong yang bahagian yang kita tidak perlukan dan kita tinggalkan bahagian yang kita akan gunakan nanti. Okey. Ini pun akar kita tunggu teman. Nampak ni pun cuba dinas ya dekat sini. Nampak ni buahnya. Okey. Okey, kita tinggalkan sedikit tanah dekat sini teman, kita tak perlu habis ke sini, tinggalkan ini untuk mengurangkan sedikit stres pada akarnya. Kita tinggalkan sedikit apa. Okey. Sekarang apa kita perlu lakukan teman-teman ya? Kita akan melihat dulu ya bagaimana bahagian manakah ranting yang kita akan potong dan yang ranting mana yang akan kita tinggalkan nanti. Okey. Okey. Oleh kerana kita ingin membonsai yang bersaiz kecil mana, jadi kita akan memilih ranting yang agak kecil untuk kita guna pakai. Okey, kita gunakan nanti. Saya rasa yang ni lebih kecil, jadi lebih mudah untuk kita membengkokkan, membentukkan nanti. Jadi ini agak besar. Okey, jadi kita akan potongkan yang ini, kita tinggalkan ini. Okey, nanti kita potong yang ini, kita tinggal yang ini. Okey, kita letak dulu, kita ambil dawai, kita lilit. Okey, kita potong. Okey, kita letak ke sini, tentu potong atas. Okey, tak apa, kita masukkan dalam bekas ni dulu. Okey, kita masukkan dulu. Kita letak ini dulu. Okey, kita tepi dulu. Sediakan bekas ni.
Oke. Oke, pertama sekali apa kita perlu lakukan teman-teman? Kita sediakan dawai. Oke. Dawai seperti ini ya, dawai ya. Ingat ya, dawai aluminium ya. Oke, kita sediakan satu lagi dawai aluminium juga untuk bagian besar untuk kita menahan dawai ini nanti bagian bawah. Kita akan masuk ke sini nanti. Cantik, oke. Kita dulu. Ini kita ikat dulu. Kita boleh tengah lebih kurang situ. Oh, tengah situ. Oke, nampak? Lalu kita masuk ke dawai ke sini. Tentu, nampak? Oke, kita masukkan. Kita lilit. Oke, dah. Nah, jadi macam tu. Oke, kemudian kita masukkan ke dalam satu pada lubang ni. Oke, masukkan ke lubang ni untuk semakin. Oke, kita tarik. Oke, macam tu, nampak? Oke, tarik. Ini adalah untuk tujuannya teman untuk menahan nanti ya, untuk menahan ini, menahan ini, menahan pokok bawang getah ni kita akan letak kat sini. Okey, kita akan ikat kat sini dia, kita ikat kat sini nanti. Okey, kita ikat. Kita ikat ya. Saya tidak dapat. Tak. Okey, kita ikat ya. Itu, nampak? Untuk tekan situ ya. Kita tekan sedikit ya. Boleh kita pusing. Untuk kita pusing sikit. Dah tak boleh nampak. Macam tu. Okey. Okey. Okey, langkah selanjutnya teman-teman ya. Apa yang kita perlu lakukan di sini adalah okey. Kita akan bentukkan dulu ni. Kita bentukkan dulu ya. Bentuk ranting ni. Ambil dawai. Okey, untuk tips penggunaan dawai teman ya, sekiranya boleh, seboleh-bolehnya lah kita gunakan dawai yang saiznya separuh daripada saiz batang ni. Okey, itu tipsnya. Di dawai ni memang sangat sesuai saiznya teman. Nampak? Sangat sesuai. Okey. Contoh seperti ini ya, nampak nih, saya coba itu hampir separuh dengan besar ya, ranting pokok tuh. Oke, tentu. Oke, sekarang kita awaikan ya, kita lakukan perawaian ya. Kita tambahkan dulu, tentu. Kita ke sini. Oke. Bentuk terpulang kepada teman-teman ya. Okey, terpulang. Bagaimana bentuk yang anda inginkan, anda boleh buat. Okey. Ini contoh. Satu lagi tips untuk pendawaian ini teman-teman ya, jangan lilit terlalu ketat ya, sederhana saja. Jangan terlalu ketat, sederhana saja. Okey.
kita bengkokkan. Bengkok perlahan. Sebab pokok bunga kertas ini teman merupakan salah satu pokok yang mudah patah ya, jadi kita perlahan-lahan berhati-hati. Okey. Macam tu. Okey. Nampak? Ada perubahan kan? Macam tu. Ini tak ada interas bawah juga, ni dah terlalu besar, jadi kita akan buat di atas ke tengah sikit. Okey. Yang ni kita buat bawah. Macam tu. Okey. Okey, lepas tu kita boleh buat yang ni pula. Yang ni tak apa, yang ni kecil sikit, kita gunakan dalam yang kecil. Lepas kita ada yang punya. Tu, kita potong mudah kurang sini teman panjang ya. Kita ke sini dulu. Sama seperti tadi ya, jangan melilit terlalu. Kita bentuk ini pula. Kita bentuk ke bawah. Ini kita bentuk ke tengah. Okey. Nampak tak? Macam tu ya. Nampak. Dah. Okey, yang bawah ni teman, yang ni ya. Yang ni teman, yang bawah ni kita potong. Okey. Tak perlukan, kita potong. Okey, kita buang. Ini kita buang. Okey. Nampak kan? Okey, sekarang langkah seterusnya adalah kita akan masukkan media tanam ke dalam ni. Sebelum tu kita potong dulu ni. Kita potong. Kita potong ni teman, yang ujung ni kita potong ya. Okey, tujuan utama kita potong ini teman adalah untuk akan mengeluarkan tunas-tunas baru nanti, okey. Apabila tunas baru keluar teman, ia akan memberikan banyak ranting tumbuh kat sini nanti. Jadi banyak ranting ya. Sini akan banyak ranting keluar. Jadi akan menjadi satu bahagian seperti mahkota dekat sini. Satu sini, satu atas ni kita potong juga, okey. Kita potong ujung. Macam tu. Nampak? Okey. Macam tu. Cepatkan lagi ya. Okey, langkah seterusnya ialah teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ialah kita akan masukkan media tanam tadi ya, tanah ke dalam pasu ni. Okey. Saya menggunakan pasu yang bulat nipis ini sesuai teman, sesuai dengan keadaan pokok kita ni. Okey. Ini adalah campuran daripada tanah subur, lepas tu pasir kasar dan juga sepihan batu bata, teman. Okey.
Ingat, untuk menanam pokok bawang kertas teman, media tanam yang paling sesuai adalah dengan menggunakan bahan yang mempunyai sifat yang poros dan gembur ya. Ini adalah sangat penting untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akarnya nanti, dan juga membantu mempercepatkan pengaliran air di dalam tanah ini. Terutamanya semasa kita melakukan penyiraman ya teman, sangat penting. Oke, jadi pastikan Anda menggunakan media tanam yang poros dan gembur ya. Dimana pasir aset kasar teman, serpihan batu bata ini adalah merupakan salah satu jenis media tanam yang mempunyai sifat yang poros dan gembur ya. Oke, kita timbus ke semua dulu tanah ini. Tak apa, biarkan batang besar tadi teman tertimbus tak lincah ya. Timbus dulu. Nanti akan peringkat kita akan coba tunjukkan akar batang tu ya. Di sini kita memberi peluang untuk akar tumbuh dengan cara tidak terganggu. Okey, pasti kita siram air. Untuk air ini tidak menjadi masalah teman-teman ya. Sama anda menggunakan hujan ataupun air pipe tidak menjadi masalah, sebab kita punya pokok bawang kertas ini sudah punya akar ya. Ingat, tak ada masalah. Siram air ya. Untuk membantu memadatkan media tanam ini teman, kita boleh menggunakan benda seperti ini ya, cucuk seperti itu. Oke, dia semua media tanam kita masuk ya, setelah akar teman kita cek akar itu. Oke. Jangan sampai ada ruang ya, karena terutamanya tempat yang ada akar tu yang penting teman, jangan sampai ada ruang. Kalau tidak nanti mungkin semut boleh masuk ke tanah, membuat sarang ke tanah. Okey, ini boleh menyebabkan kita menjadi lalu kita akan tambah sikit lagi.
Oke. Untuk menambahkan supaya pokok bonsai kita ini teman-teman ya seolah-olah hidup di alam semula jadi kita tambahkan lumut. Ini ada lumut teman. Oke, tambahkan lumut. Oke. Oke. Itu kita ambil sedikit tambah lain ya teman. Kita boleh gunakan seperti ini teman ya. Ini adalah supaya membuat bonsai kita lebih kelihatan mudah jadi ya teman-teman. Oke, baiklah teman-teman, ini adalah hasil lah daripada perkongsian saya pada kali ini, yaitu salah satu cara kita boleh dikatakan membuat bonsai teman-teman, ataupun bonsai dengan menggunakan batang daripada pokok kertas. Ini adalah batang teman, tadi ini adalah batang ya. Oke, yang saya sudah tanam beberapa bulan dan sudah tumbuh seperti ini. Oke, nampak. Oke, dengan sedikit penambahan menggunakan lumut dan juga ini adalah kayu-kayu teman, ini kayu ya. Oke, baiklah teman, cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya. Semoga bermanfaat terutamanya pada teman-teman yang masih tidak mengetahui bagaimana cara yang kita boleh lakukan untuk kita membuat sebuah bonsai dengan menggunakan batang pokok kertas dari tanaman kita. Oke, bagi teman-teman yang merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua, silakan anda klik tombol subscribe, like, komen dan share ya, supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel Nazir Abdullah. Dan bagi teman-teman yang masih belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu sangat mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat, insyaallah kita juga akan mendapat manfaatnya. Oke, seperti teman-teman ya. Lepas itu apa yang anda lakukan seperti ini, seperti biasa anda lakukan penyiraman yang betul dan lakukan pemajaan yang betul dan lakukan pemangkasan apabila sudah tumbuh ranting-ranting baru nanti, sehinggalah pokok bunga kertas kita ini menjadi sebuah bonsai yang sudah menjadi sebuah bonsai. Oke, baiklah teman, saya harap
dengan sedikit perkongsian saya pada kali ini dapat bermanfaat kepada semua. Salam satu bi. Sebelum itu teman, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Semoga kita mendapat sebanyak dari dunia sebarat jin kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman, sekian dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Salam satu bi. Assalamualaikum. Bye bye.